Masya Allah. Pulang ya Mak yuk. Nginep yuk. Amanda. Mau? Asik kita. Duduk nontonnya duduk. Oh, bagi satu bang. Warna apa itu? Balon mau yang mana dek? Udah mulai ini dia. Sakit. Udah. Boyka, mau ngapain kamu? Nih, udah matiin handphonenya. 1, 2, 3. Kalian gak matiin handphonenya, nanti nggak bisa jajan lagi. Shashi. Oh, thank you. Hah? Mau bahasa Inggris bang? Coba ngomong bahasa Inggris. What is your name? He's my friend. Siapa mana? Mana is my friend? Kakaknya kakaknya. Dia